zungzal i Yahweh. Thlichia na deiter, mitcaw na damter, mithi na thawhter. Na tuah khawh lomi zeihmanh um lo, khuavang na ṭhawl i um chung ti thiang zong mitsur zu na canter. Na tuah khawh lomi zeihmanh um lo. Chankhat hnu chankhat miphun vialte nih khukbil in biakmi Pathian sunparnak in na khat hmanhseh ka min tein theitu Pathian na si. Hello, Khrihfabu hna, Music Ministry min in kut kan in tlaih hna. Atu nan sinah sawmnak kan rak tuah dingmi hi atu ra lai dingmi March thla ni 14 zan ah Music Ministry hmangin Khrihfa labu hmangin him nai timi Khrihfa labu lawng te saknak in caan hman kan i tim. Tu chungah cun Khrihfabu chungah ministry vialte hna zong sawm an si i cu chungah cun ka hin mino si hna seh, kan nu le si hna seh, ka hin kan pa le cu cun ka hin deacon si hna seh, cun staff an si ah cun ESM an si ah ka hin a kan telpi lai i Khrihfa labu in thangṭhatnak kan hmang ṭi hna lai. Cu chungah cun Khrihfabu member pakhat cio nan caan sunglawi nan rak pek dingmi le nan rak i tel i Pathian thangṭhatnak in caan nan rak hman dingmi kha sawm kan duh hna i khi zan ah khin kan zapi tein kan i tong hna lai. Pathian thangṭhatnak kan pe ṭi hna lai. Kan in sawm hna. Vawlei par thlen rih ko maw? Nun tah re a thei tuk cang maw? Na harnak le temhinnak chungin na hreng rih ko maw? Na thilri vialte kha Jesuh sinah pe dih ko. Pe dih ko, pe dih ko, Jesuh sinah pe dih ko. Ruah khawh le lawmhnak le lungdai ngamnak an pek lai. Pe dih ko, pe dih ko, Jesuh sinah pe dih ko. Dinnak chungah an dinter lai. Lawmhnak in an khahter lai. Pe dih ko. Muihnak hin hawi si sual maw? Mitthli he ni le thla relmi na si maw? Thukmi horkuang chungah na um caan sau cang maw? Na thinlung mitthli vialte hmanh an theihpiak ko. Pe dih ko, pe dih ko, Jesuh sinah pe dih ko. Ruah khawh le lawmhnak le lungdai hnangamnak an pek lai. Pe dih ko. Dawtmi le deuhmi na si maw? Namnehnak le nihsawhnak nih an dawi maw? Ṭih hlah an ko tu Pathian nih a fawimi lam an kamh lo. Teinak tu kamhmi. pe dih ko. Ruah khawh le lawmhnak le. Hawi zong zeimawzat tampi an thi. I kanmah US kan ralkap zong minung pathum an thi ti si tu hi zeimawzat zong an hliam. Cun khika lei Middle East i US a hawikom ram US ralkap an umnak ram zeimawzat zong he thi lai ke cheih kan ti lai maw he a missile in a kah i a thimi zong an um a rawkmi zong an um tu hi zeidah kan lawh lai ti chim awk ṭha lo ngai. Cucaah cun tuzing zong ah hin thlacamtu nih kan campi te lai i hi kan ram nih ral a tukmi hi a dik maw dik lo maw kan ram si kan dirkamh hau thla kan campiak hau. Him tein kan ralkap hna zong an um i hi ral hi tlamtling tein a dih khawhnak zongah thlacam u sih. A ruang cu tu hi Iran nih a van tuzing ah an van dirpimi cu an hotu bik a thih caah an lungfak ve i red flag alan a senmi an tar. Cucu umzia cu Muslim ral kan tho. Dead to America, dead to Israel ti kha si. Umzia cu zeitluk in dah a si khawh chungin ral kan tho lai tiah anmah zumtu Muslim hawi an sawmnak hna kha si, ral kan tho lai ti kha si. Cucaah cun hihi vawlei cungpi zong a buai chin lonak hnga ṭha tein hi vialte a daih ahcun hmailei zongah Middle East hrawng vawlei cung i ralhrang terrorist kan timi vialte a daihtertu kho zong a si caah patak tein thlacam te hna usih ti kha kan thei cang bangin thawng patak tein rak ngai cio u kan ram si caah hin ti kha cute cu update phun in ka van tuah ta. Siseh, tuzing ah a kan pumpimi hmundang ka dang in donnak kan van tuah ta lai i hmundang i rak kan pumpi minum si ahcun nan ṭhutnak hmun khan zaangfahnak tein rak kan dirpiak ta u law donnak kan van tuah ta lai. Hika na biakinn Charlotte lei in kan pu kan u Pu Kling zong kha van dir selaw hi kha kut beng sulaw. Hna sul ah passport le visa hna ho ca khan tuan tein kan van thanh piak i April thla ni li a si lai South Korea ah cucu a hawile zong nih telpi duh mi si ahcun ti te kha kan sawm kan van sawm hna i Khrihfabu zong nih thlacam piak hna tlamtling tein dih khawhnak ti kha kan van chim ta. Tu hi kan pastor te kan EP kan siamawng le kan upa minung panga tu hi mission submit ah Charlotte ah an kal i atu hi tuzan ah a rak tlung ding an si ti kha van than hmasa duh. Cun kan hnu zarh ah an thanh cang nain kan van thanh chap ta duhmi cu hartang hortang committee hi December thla ah Kawlram ah tlung ding kha minung 15 hrawng mino he upa he tlun ding ti kha timhtuahnak um i min pe cangmi nan um i minung panga hrawng lak ding si caah March thla tiang hi min pek ca in kan on lai caah kal dungmi min rak pe law kha pemi chung minung panga thim ding nan si lai. Zeimawzat an ai tel cangmi um ca cu te cu December thla kal ding si lai i passport neimi citizenship mi si hau le te kha cucu ka van thanh ta. Tuzing pulpit pangpar dawh a kan tuahpiaktu hi Pi Tin Iang nih a fanu a nu Pi Fam Hle nih a kaltaknak kum khat tu hi philh lonak ah an van tuahpiak mi si. Cun Pu Biak Nawl le Pi Siang Par nih an fanu Jessica kum 16 a tlin chuahcamnak lunglawmhnak caan tuahpiak mi si. Zaangfahnak tein pangpar dawh kan tuahpiaktu le nu Robert nu te nufa cun hika hin pitin iar an um maw khak kut bek hna cu kan Robert nu te an um kan i lawm eh ka hin hi hei zong tin yang zong zarchiar te pulpit pangpar dawh kan tuahpiak tu na cung kan i lawm ka hin do te kan tuahpiak amang tu pangpar committee nu bu zong kha nu kan nu le zong kha kan i lawm tuk ti kha van chim ta duh. Church Council nih zan ah training tuah a si. Hihi tuanpi rak than lamang a si. Church Council hi minung 200 leng 300 deng kan um le a kaimi khi vial khin si. A cung deuh khi a dongh tiang te tisa si si kan ti la maw zumh awk tlak te a tangmi an si. Le an chungah kan lawm cawnpiaktu hi ka han pastor Thabik cung zong kan lawm tuk ti te kha kan van than duh. Zeicahtiah cun hruaitu caah Church Council training te zong hi a ṭha santlai ngai si. Kal khawh cu i zuam kho tawn hna cu ṭha ngai te kha van chim si ka duh. Oh, tu tu nai kha van thanh cangmi si le hi kan pu le pawl zeitluk in dah ral tuk tikah hi hi an um hmun in rak zoh ve ti kha hika han ka van zoh ta bia sawh si. A ka hin rawl ul thlacamnak suimilam 12 chung March thla ni sarih ah tuah salai i zinglei pakua in zan pakua tiang cucu a si khawh chungin tampi chuah khawh zuam hna usih ti kha hika hin tel khawh cio zuam ding kan van than duh. Ah music ministry nih cawnnak kha thaizing in thok sang lai thaizing zan lei paruk le cheu in salai khakha pel lo tein kai kho ding mi rak kai u law mah le thilri instrument an ti ma kha kha ken cio ding salai a fi te zong kha ken si ding salai ti kha kan than duh. Cun March thla ni 12 zan khi 14 zan khi him hla saknak hlabu deuh lawng tein hlasaknak ngeih ding salai kha khan ho poh kai khawh i zuam cio te sil ti zong kha kan van i sawm than hna paruk le cheu si te lai. Ka hin high school ministry camp kha kan than cang i March thla 22 in 26 hi siangkhar sianginn khar lio caan te si i kan fale hi kan kaiter khawh zuam cio hna usih. Ka hin kai minung minung pakhat ah 50 kha si lai caah March thla ni khat hlan ah min pek hau lai ti te kha kan van than than duh. Ka hin middle school kan hnawh le kan rak thanh cang i March thla ni 25 ni 27 kha anmah zong hika hin tangli tanga pawl spring camp um lai kha siangkhar lio ṭhiamṭhiam si caah middle school ca deuh si. Kan cawnpiaktu Rosie hi si i kan pel lo tein kai khoi zom hna lo February ni 28 hi min peknak a hnu bik ti ka sinah khan khakha kan van luan cang lai kan van thanh piak ṭhan duh ṭhiamṭhiam hna min pek cang ah ti nain kai khawh caan te kha timhtuahnak rak nei u tiah. March thla ni sarih zingka pahran pakhat tiang chungtel thar cawnpiaknak orientation um lai i hihi chungtel thar a lutmi paoh cu orientation hi luh kai hrim hau. Cute cu requirement si cang caah pel lo tein kha hin kai ding si ti lai ti kha kan van than duh. Kan biakinn hi kan area hi eka 15 deng sang i kau ngaingai. Cucaah cun hramriam hi minung pakhat ti lawng nih ti awk ṭhat ti lo caah volunteer kan herh. Minung tampi niruk ni ti bantuk manh caan te ah khan a suimilam te zong pek khawh si lai i zaangfahnak tein hi volunteer zaanghlei choi kho minung ma cun hi kan salai lungngam pa lung sinah min pek ding salai innka zong ah hin min peknak sign up kan chia i cute cu pe khomi nih rak kan zuampiak hram ti kha kan van than duh. Ka hin auditor training ngunkeng a bikin ministry kip ngunkeng pawl hi training kai le kai lo hi a dang ngai cazin tlaih hi cazin tlaih nan thiam ahcun auditor ca zong a fawi ngai ca hi hi pel lo tein kai kho rak zuam u minung pali lawng min pe rih nan si caah rak pe hram u ti kha kan van thanh ṭhan duh. Mah ka hi Perry High School ah atu hi March thla ni nga ah khin Are you ready for life after school? High school nan dih hnu ah zei bantuk dah tuah ding ti pawl hi nan fiang maw nan ready taktak maw timi a phunphun ka in scholarship kong siseh hi ka hnu ralkap taknak kong te hna a phunphun tampi in ra lai mah ka ahcun kal ding ti si ka han cawn ni le ni zan lei bang a si Nu le pa rak kal cio hika sianginn ah hin Laimi kan tlawm pah a kalmi tampi nan um nain mah hihi fale caah tampi information theih ding tampi um caah rak kal te u ti kha ka van thanh duh hna. Tuzan lei EC meeting kan ngei lai. Thla hnih voi khat si caah lo tein EC paoh cu kai khawh i zuam selaw ministry pawl kha nan hotu a kai khawh lo ding cun nan zaka kha thlah hau. Cute cu rak thlah te hna lo ti kha kai khawh lo ding nih kha vial kha salai kan thanh hrelh mi um sual sia cun kan pastor te zong nih van thanh te tampi kan lawm. Tu bantukin caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu kan biakmi kan Pathian min thangṭha ko seh. Hika zawn ah amah thangṭhat dingin a chuak khomi zumtu a mithiang nan dihlak Bawipa nih a thar thluachuahnak in pe ko hna seh ti ka van chim ka duh. Cuve bantukin damlonak ruangah maw a ruang tampi ruangah biakinn a phan kho lomi live kan zohmi dihlak Bawipa tu nih nan umnak hmun le hma cio thluachuahnak thar in pe hna seh ti kha van chim ka duhmi si. Caan kan hman dan ding cu kan zapi tein kan dir lai, kan dir dih hnuah Bible ca kha kan rel lai i cu kan rel dih hnuah cun thla kan cam te lai. Kan zapi tein Bawipa ṭihzahnak he dir hna seh. Kan i man ahcun kan rel lai. Job 14 pakhat pahnihnak kha kan rel dingmi cu si lai. Rel hna sih. Nu hrinmi minung paoh cu a chan a tawi i harnak in a khat. Pangpar bangin a hung par i a uai ṭhan ko. Thladem bangin a tli i aa peh lo. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak hram seh. Job hi kan hei theih bantukin kan biakmi kan Pathian hrimhrim nih Satan pa kan ralpa hmai ah ka salpa Job tiah a auhmi pa si. Soisel a um lo, a dingmi tiah a auhmi pa si. Cu Job nih cun a ngan 14 tunai kan relmi ah khan a nun caan tawite caan a hmanmi chung a ruah ṭhan tikah minung kan nunnak hi zeitluk in dah a tawi. A tawi lawng hmanh si loin tahchunhnak a lakmi cu pangpar a hung par i a uai ṭhanmi bantuk menmen kan si ko a ti. Thladem bantukin a tli i aa peh ti lomi bantuk kan si a ti. Voi tampi cu zumtu nu le pa u le nau kanmah nih kan ruah tawnmi cu a thi kho ti lo dingmi bantuk zong kan ruat tawn. Zungzal in hi vawlei kan um rua lai ti kan ruat tawn. Sihmanhsehlaw Cathiang kan relmi ah khan fiang tein a chimmi cu kan nun hi a tawi tuk hi dakaw. Cu kan nun a tawimi hmanh ah cun harsatnak lawng te kan tong lai ti hi a fiangmi a si. Cu kan nun a tawi ning caan tawi te hi vawlei ah khual kan tlawnnak ram ah hin kan nun a tawi ti fiang in nun sullam nei te kan nun khawh nakhnga Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak hram seh. Kan dihlak Bawipa sin apnak kan nei lai, a donghnak ka tuah lai, keimah nih thlacam hna seh. Sertu Pathian Bawipa, hmaisa na min kan in thangṭhat. Sunparnak, lianhngannak, upatnak cu a zungzal a zungzal nangmah na ta si ko seh. Bawipa. A ruang tampi ruangah damlonak ruangah maw thil dang thil dang ruangah maw Bawipa lai vek an zohmi hna ca zongah thla ka cam. Nangmah tu nin an umnak hmun le hma Bawipa rak leng ṭhan ko hna tiah na sinah zaangfah hal in thla kan cam. Bawipa hika zawn nangmah thangṭhatnak kan caan kan hramthawk kan lai dongh tiang nangmah nih kan umpi ṭhan rih law Bawipa thawngṭha chimtu nih a chim hnga dingmi worship hruaitu kan tuah dingmi vialte thla kan cam ding na hla thiang kan sak lai dingmi vialte ah hin nangmah nih kan telpi ṭhan rih law kan caan kan program vial cu nangmah sunparnak lawnglawng ah si ko seh. Minung nih Bawipa thangṭhatnak sunparnak kan co si loin nangmah ca lawnglawng ah si ko seh. Kan caan a hramthawk a lai dongh tiang nangmah nih na thluachuahnak he na kan umpi hrimhrim ti zumh buin Jesuh min in thla kan cam kan nih kan biakmi kan Pathian. Cungnung bik ṭhawnnak na khammi Pathian thangṭhatnak pe hna usih. Cungnung bik ṭhawnnak siangpahrang bawi. Nunnak vialte vawlei ro sung ngeitu. Lianngannak minung ta khawh si lo. Vailam thing cungah, vailam thing cungah kan chim, kan caan a thi. Huapmi na rak si, rose par bang lei ah lam chin, misual na hlawt, a zawt a ruah, cungnung bik. Cu bantuk a liannganmi thinlung cu Pathian nih theihmi kan si. Amen. Cungnung bik thawngnak siangpahrang bawi, sermi thil vialte a ngeitu lianngan bik. Fimnak zing ngeitu minung lam hmuhsaktu. Vawlei ser hna rum lianngan bik bawi. Pennak cung sang bik a zi ngeitu. Khuaruahhar thil vialte hna ser hna nih. Rumnak vialte vawlei ro sung ngeitu. Na lianngannak minung ta khawh si lo. Vailam thing cungah, vailam thing cungah kan chim, kan caan a thi. Huapmi na rak si, rose par bang lei ah lam chin, misual na hlawt, a zawn na ruah, cungnung bik. Vailam thing cungah kan chim, kan caan a thi. Huapmi na rak si, rose par bang lei ah lam chin, misual na hlawt, a zawn na ruah, cungnung bik. Rose par bang lei ah lam chin, misual na hlawt, a zawn na ruah, cungnung bik. Nang le kei kan sualnak kan thurhnawmhnak vialte hi Jesuh Khrih thisen thawng lawnglawng in kan thiang kho. Amen. Ka sualnak zei in thiang lai, Jesuh thi lawng in a thiang ko. Zeidah a ka damter lai, Jesuh thi lawng in ka dam lai. Maw thletmi sung bik thi, hawhra bang ratertu cer ti dang ka tong lo. Jesuh thi lawng in a thiang. seh. Hi hla kan sak tikah kan thinlung ah ruat hna seh tiah ka duhmi cu Salm caṭialtu David siangpahrang pa kong hi a si. David siangpahrang pa cu siangpahrang a si. Nawlngeihnak in a khat, ralkap a thongthong nih an kulh. Sihmanhsehlaw a rumnak, a ṭhawnnak, a thiamnak ah hnangamnak, daihnak, lawmhnak a um lo tikah a fiang. Cucaah cun zungzal nangmah kan herh tiah Bawipa a sawm zungzal. Cu bantukin nangmah le keimah zong kan fimthiamnak, kan rumnak, kan kan si khawhnak ah kan hna ngam hlah seh. Zeicahtiah pakpalawng thil lawngte a si dih. Zungzal in kan herhmi cu Bawipa a si. Amen. Hallelujah. Kan her ko mu kan her ko a zungzal kan her ko atu thluachuah ka pe tuah na sin ka Zungzal kan her sari hna usih. Zungzal nangmah kan her run ka hlei tuah tukforh ka in tikah a ka tei lo kan her ko maw kan her ko a zungzal kan her ko atu thluachuah ka pe tuah na sin ka ra Kan her. Zungzal nangmah kan her lawm caan zong A si kan i lawmh caan zong ah hin Bawipa kan lawmh caan a hmunmi lawmhnak a si lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih telpimi lawmhnak cu a hmunmi lawmhnak a si. Amen. Hnangamnak lawmhnak a si. Amen. Hallelujah. Bawipa kan in herh ko, kan in herh ko. Kan in herhnak hi Bawipa kan fianter ko. Nangmah lo in zeihmanh kan si lo i kan fianter ko Bawipa. Amen. Na zungzal in kan herhmi Bawipa si. Hallelujah. Zungzal nangmah kan herh. Zungzal nangmah kan herh na Oh Bawipa, nangmah telpinak lo in cun na duhnak kho hi kan tuah kho lo. Cucaah cun na duhnak in keimah kan tuah khawhnak hnga ding caah Bawipa, siangpahrang na kan cawnpiak ko. A zungzal in kan herhmi Bawipa hi nangmah na si. Hallelujah. Kan in herh, Bawipa, kan in herh. Oh, zungzal kan in herh, Bawipa, kan herh tuk hi. Bawipa, sawm zungzal ko hna usih. Zungzal nangmah kan herh thiang bikmi. Zungzal nangmah kan herh a thiang bikmi. Na mi ka siter tuah, ka siter tuah. Nangmah na mi sinak thawngin hnangamnak lawmhnak a um. Hallelujah. Kan herh ko maw kan herh ko a zungzal kan herh ko atu thluachuah ka pe tuah na sin ka ra. Amen. Sunpar lungnak vialte Bawipa ta si ko seh. Bawipa a sawmmi si zungzal ko hna usih. Kan i lawm. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa zaangriah hmannak kan peh lai i Jesuh Khrih Khamhtu le Bawipa co i tipilnak ngeimi vialte hmunkhat te ah hman dingin Bawipa min in kan sawm hna. Baibal ca kan rel lai. Korin kuat khat ngan 11 a hme 23 in 26 tiang ka rel lai. Zeicahtiah kan pek chinmi hna cawnpiaknak hi Bawipa sinin ka hmuhmi a si. Kan Bawipa Jesuh cu an rawi zan ah khan chang kha ai lak i Pathian sinah thla a cam hnuah a cheu i, Hihi ka pum a si, nanmah caah a si. Keimah philhlonak ah tuah u, a ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in zanriah ei dih in hrai kha ai lak i, hi hrai hi Pathian biakamnak thar ka thisen in ka fehtermi a si. Hi hrai nan din fate keimah philhlonak ca ding u, a ti. Cucaah hi chang nan ei i hi hrai nan din fate Bawipa a rat hlan tiang a thihnak kong kha nan chim a si. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Kan Bawipa Jesuh Khrih le a zultu hna an rawi lai zan ah changreu kha a lak i a cheu i hihi ka pum a si. Nanmah caah ka cheumi a si. Keimah philhlonak caah hmang u, a ti. Zanrian ei dih tikah hrai kha a lak i hi hrai hi ka thisen in ka fehtermi biakamnak thar a phurtu a si. Keimah philhlonak caah hmang u, a ti. Mitsur hang le changreu caah Reverend Ram Hre nih thla kan campiak lai. Thla ka cam lai. Vawlei misual a kan dawt tuk ruangah Fapa Jesuh Khrih tiang na kan petu kan Pathian na min thiang zungzal thangṭhat um ko seh. Amen. Nihin ni caan zong na kan dawt tuk ruangah hi vawlei cung buainak le thilonak le zawtfahnak lakin na fale hi nangmah nih na kan kilven i na biakinn thiang chungah na kan phakpi, nangmah kan in thangṭhat, nangmah kan in lawmh, cu lawng cu si lo na kan dawtnak Bawipa na langhtermi Fapa Jesuh Khrih nih vailamtahnak cungah a kan pekmi a taksa pum le a thisen hi a thar in hman ṭhannak caan ṭha kan hmuh ca zongah Bawipa kan i lawm i na min thiang zungzal in kan in thangṭhat ko. Bawipa, hi cabuai cung i kan chiahmi hi vawlei tisa zoh ahcun dawr i va cawkmi ka lo hmanh selaw biakinn thiang chungah kan rak put i hika pilpi thiang ah kan chiah hnu ah hin cun Bawipa, nangmah nih kan sual thiannak ding caah na thisen na kan thletpiakmi si i zungzal nunnak tu vialte zong nih taksa damnak kan hmuh i thlarau lei ṭemṭawnmi hna zong luatnak le hnangamnak daihnak kan hmuhnak hnga dingah Bawipa hi mitsur hang le changreu hi nangmah nih a thar in thaw na kan chuahpiak lai i nangmah nih Bawipa na kan hmanpiak lai caah lawmhnak he khamtu Jesuh Khrih min in na sinah phin thla co in Pathian. Amen. Nunnak rawl ka pe tuah, aw ka Bawipa. Mitsur hang ting lomi kan kut kan thlir lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cah ta bantukin a sinah thlacam bu he hmunkhat tiah hmang hna usih. Lianngannak le sunparnak he a khat i Fapa Jesuh Khrih hmanh ui lo tein kan caah a thlah i a chuahter i a nunter i a fak bikmi vailam ah a thihter i a thawhter ṭhantu kan Pathian na min cu thangṭhat in um ko seh. Nihin i na fale hna kan caah a lianngan tukmi thil na tuahmi hi an philh sual lai ti na phan tuk caah keimah philh lonak ah rak hmang u tiah Fapa Jesuh Khrih hrimhrim nih a kan cahmi hi kannih Khrihfabu le hi a tlang thiang a rami hawikom vialte hna kan hmang ṭi i Na dawtnak khuaruahhar a si zia kha a thar in kan ruat ṭhan. Hi thil hi keimah ka rat ṭhan hlan tiang nan tuah hrimhrim awk a si tiah na timi hi maw kan Pathian nihin i kan hmanmi lawng hi si loin kan nunnak hrimhrim in a hmang thiammi kan si nakhnga Thiang Thlarau kan bawm ṭhan law Hika hmun in kan chuah tik zongah kanmah le kan tlaknak cio, kan umnak cio, kan cawl kan canghnak cio ah nangmah fanu ṭha fapa ṭha, nangmah rat ṭhan lainak thawngṭha a chimtu, na thihnak le na thawhṭhannak thawngṭha aupitu, nunnak a ngeitu kan sinak kha Maw kan Pathian, Thiang Thlarau bawmhnak thawngin kan langhter ko tiah na sinah kan i ap ṭhan. Nihin i minung mit ahcun changreu le mitsur hang a si. Sihmanhsehlaw nangmah mit ahcun Fapa Jesuh a thi le a sa ti a si kha. Cucu kan chung i a luh tikah Taksa nih dam a herhmi vialte kan damnak ah cang sehlaw, thinlung in a dam herhmi vialte kan damnak ah cang sehlaw, thlarau in dam a herhmi vialte kan damnak cang ko seh. Hallelujah, na min thangṭhat in um ko seh. Nihin bantuk Bawipa zanriah kan hmannak hi pakhat cio kan nunnak ah sullam a nei i thupi le kaupi le sangpi in kan ca i na thihnak le na thawhṭhannak le thawngṭha nunnak khuaruahhar thawngṭha a nunpitu kan sinak kha a kan bawm a kan chantu le a kan karhtertu a cang hram ko seh. Sunpar le ngannak vialte Pa nangmah ta si ko seh. Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Tucu pastor le deacon kan pa le mah le ṭuanvo lak cio ding kan sawm hna. Cun chawk chawkhawltu, chawca thlacamtu le solo satu zong kha hi ka lei ah rak chuah ding in Bawipa min in kan sawm hna. Sile Cathiang ka von rel ta lai. Malakhi pathum pahranak ah cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu u. Cun ka inn chungah khan rawl um seh, ka hniksak tuah ngat u. Van innka kaan honpiak hna le honpiak hna lo, thluachuah vanluhnak cu kaan thlethnawh hna le thlethnawh hna lo, tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Kaa khat tein Baibal Cathiang chung i keimah ka rel khawh tawk vemi chungah Pathian nih ka hniksak u a timi hi cheuhra cheukhat le peknak chawleva in ka hniksak u. Keimah hi a nungmi Pathian ka si, si le si lo te hi tiah a ti caah cu te cu kaa khat te van chim ka van duhmi si. Kan dihlak tein thla kan cam lai. Hallelujah ka pa kan i lawm, na min kan in thangṭhat. Ka pa, na dawtmi na fapa hmang in hi vawlei sual na tei, thlan na tei, na thawh ṭhan ni na ni thiang sunglawi ah na dawtmi na fale minung hi vialte hi na biakinn ah Bawipa nangmah bia ding le thangṭhat ding ah na kan hruaitu hi ka pa nangmah na si caah ka pa kan i lawm, na min kan in thangṭhat. Na cathiang chungah Salm za le Salm pathum panganak ah Bawipa nih a ka thlim i Bawipa nih a ka ven cah him tein kai hlau tiah Bawipa na cathiang chungah kan hmuh i na dawtmi na fale kan nunnak hi min pan i seh kan pam hmanh kan nunnak hi aho hmanh ai kilveng khawhmi kan um lo i cu kan ral Satan rianṭuannak chung zong in kan nunnak hi min pan le seh kan pam hmanh kanmah minung sinak nih kan i kilven khawh lo lio ah a thiang thlarau in a kan kilvengtu hnu le hmai in kan ral Satan rianṭuannak a kan teipiaktu ka pa nangmah na si caah ka pa kan i lawm, na min thangṭhat um ko seh. Alhi chen ka pa tu zing caan ah hi ka na biaknak inn ah a ra i nangmah an thangṭhattu hna na fale hi rak kan zoh hmanh. Na hmai ah sual i a khatmi lawngte kan si ka pa, kan sual bang kan let lo tu caan ah aho hmanh na hmai a dir khawh ding kan um lo. Sihmanhsehlaw kan sual si loin ka pa na dawtnak na vel tuk in ka pa kan nunnak hi na kan ngaihthiam i a sunglawi tukmi ka pa nangmah bia khawh ding le thangkhat in tiang in nun a kan hruaitu nangmah na si. Cu lawng si rih loin ka pa nihin ni ah vawlei cung ah ram a lian cem le a sang cem ah Bawipa na kan hruai cu na kan hruai lawng si rih loin nihin ni ah nangmah nih na kan dawtnak zeitluk in dah a lian a ngan ṭuan khawhnak, kawl khawhnak, pek khawhnak nun tiang in ka a kan on piaktu hi Thiang Thlarau ka pa nangmah na si. Nihin ni ah ka pa hi peknak hmun ah ka pa cheuhra cheukhat in siseh, ka pa thawhlawm in siseh, ka pa mission rian thlarau tlau tlaihnak in peknak ah siseh, ka pa harsa caah siseh, cucun ka pa dam man in a rak putu hna caah siseh, na biaknak inn saknak caah siseh, hi vialte ka pa chaw le va a rak petu vialte hna kan nunnak hi Bawipa a pakhatnak ah nangmah dawtnak le nangmah kilvennak ruang a si ka pa kan i lawm. Hi chaw le va vialte zong hi ka pa nangmah kut ah kan in chan i ka pa hi chaw le va nih ka pa a phaknak hmun kip ah taksa dam lomi zong nih an dam i thinlung a dammi lomi zong nih an dam i hi na chaw le va nih a phaknak hmun kip ah nangmah sunparnak lianhngannak a langhnak hnga ka pa nangmah nih thlaw na chuah cang ca zongah ka pa kan i lawm, na min kan in thangṭhat. Nihin ni tu chun caan zongah petu hna nunnak vialte zong ka pa pek i tei khawh lo ka pa na sinak sia kha a takram in na lanhter i ka pa an ṭuan an kawlnak ah siseh, chungkhar in an i ṭhithruainak a lam kip ah Bawipa nangmah nih thluachuah pe hna law an tu an sernak kip i nangmah sunparnak lianhngannak pumpak an nunnak cio a langh khawh nakhnga ka pa nangmah nih an nunnak hi thluachuah pe ko hna tiah an cah thla ka cam. Maw ka pa kan i lawm tuk atu caan ah nihin ni tuchun caan a sunglawi tukmi nangmah kan in biaknak te zongah Thlarau Thianghlim atu tiang a kan hruaitu nangmah na si i a tang rihmi te zongah Bawipa kan hruai dih law nangmah sunparnak le lianhngannak caah pumpak nih caan kan hmannak hi nangmah nih thlaw kan chuahpiak ko. Cu lawng si rih lo atu caan ah ka pa chaw le va in siseh ka pa kan nunnak dihlak vialte hi nangmah kut ah chan ṭhan in thihnak nih a tei khawh lomi Fapa Jesuh na min thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Bawi bialak bawi bik Pathian, cungnung bik lianngan bik Bawi, na min kan thangṭhat. Aa dong lo na dawtnak cu misual bik kei nih kan cam kho lai lo. Kei ca na tuarnak cu Bawipa ka ruat ngam lo. Fahnak na inmi hi Bawipa ka zo ngam lo. Nuntak lo nunnak petu, dawtnak lo a kan dawtu, cam kho lo khuaruahhar. co ko seh. Thangṭhatnak hlathiang a kan sakpiaktu biaksung cungah kan i lawm. Bawipa nih sunparnak ca hmang chin ko seh. Upa si i cawnnak kha kan van peh ṭhan hna lai i Korin kuat khatnak dal 14 caang 40 ah kan hmuhmi cu Pathian hi ningcang tein rian a ṭuanmi a si i cucun Pathian kan biaknak zongah hin ningcang tein ṭha tein zohdawh tein biak a duhmi Pathian a si. Le van le vawlei zeizong vialte a ser zongah hin phitulu in si loin ningcang tein Pathian hi van le vawlei zeizong vialte hi a ser. Korin kuatkhatnak 16 Kolios dalkhatnak caang 16 kan zoh tikah nawlngeitu thlarau, uknak thlarau, ṭhawnnak thlarau tiin Pathian nih thil a sermi kha a dotdot in a umkal ning kong kha kan hmuh. I vawlei kan zoh tikah government i cozah i hruai ning te pawl zong hi a phunphun in a um i hi vialte hna zong hi a rak i thawknak cu vancung hin a rak i thawk dihmi a si. Le Pathian sinin Pathian minung hi Pathian muisam in keng in lo sermi kan si caah hi vialte hna hi Pathian sinin kan va lakmi idea pawl khi a si i cucaah cun Pathian nih zeizong vialte a ser tikah hin organize tein mu thil zohdawh tein ṭha tein Pathian nih hin a ser i cu ve bantukin vanmi hna kan timi vanmi hna kan ti zong a ser hna zongah hin khi a sawsawh khin a ser hna lo. Vanmi hna a ser hna zongah hin a sang deuh, a niam deuh, a lai deuh tiin a phunphun in vanmi hna zong hi a ser hna. Le tu tu zarh le hmaizarh hi vanmi kong cawnnak kan van nei hna lai i tu thla chung hi zarh hnih chung hi vanmi kong kan van cawng hna lai. Cucun a tangmi zarh thum chung kha khuachia demon le Satan timi kong kha cawnnak kan van nei te hna lai i kanmah Laimi chung ah hin vanmi timi kong hi kan i chim cawnpiak tuk lo le vanmi kan ti poah ahcun atu ah vanmi ka van ti lai le kan mitthlam ah a cuang dingmi cu a thla ai samh lai le a zuang dingmi hrawng khin kan ruah dih men lai ka ti le cu zong cu a si ve ko na tein kha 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 a rak si thlu lo i cuacun kan vanmi kong hi kan thei thei zong kan thei tuk lo kho men. Le vanmi hi Hebrew biafang cun malak ti an auh i Greek biafang cun angelos ti an auh i a sullam cun messenger ti si i thawng a zamhtu ti khin ti khawh khi a si i Bible cu chung Biakam Hlun kan zoh zongah Biakam Thar kan zoh tik zongah vanmi hi minung hna sinah Pathian hmang in rian a ṭuan zungzalmi an si timi kha Bible chung zongah kan hmuh khawh i cu vanmi kan timi cu Biakam Hlun chungah hin za le voi za le voi 90 hrawng hi a lang i cun Biakam Thar chungah hin voi za le voi 70 hrawng hi a lang. Cun vanmi kan timi zong cu Pathian nih sermi a si caah vanmi kan timi kha a um lo caan a rak um ve. Sermi a si caah a um lo caan a rak um ve. Zeitik ah dah Pathian nih vanmi hi a ser hna ti hi scholar pawl zong an hei zoh lengmang tikah hin fiang an thei kho ve lo. Zeiruang ti si cun Bible ca nih cu ni cu thla ah cu bantuk lio caan ah Pathian nih vanmi hi a ser ti kha Bible caah ai ṭial lo caah scholar pawl lila zong nih fiang in an thei kho lo i cucaah cun hmailei zongah kan thei kho lai lo, atu zongah kan thei kho lai lo. Sihmanhsehlaw kan theihmi tu cu Pathian nih sermi an si i cucaah cun hi a um timi tu khi kan theih lai. Deuteronomy 29 29 kan hmuhmi cu aa thupmi thil hna cu Bawipa kan Pathian ta an si ti i kha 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 vanmi zeitik ah dah an ser timi kha zeitik ah dah ser an si ti kha Pathian nih theihter a kan duh lo caah vanmi an um ti tiang ti tiang lawng khan kan nih nih cun kan theih khawhmi kha a si. I, vanmi kan timi hna zong hi Pathian nih sermi an si natein nawlngeihnak zong hi mei cung zong ah siseh, ti cung zong ah siseh, cun khur hna cung zong ah khin vanmi hi nawl an ngeihnak hi Biathlam 14 18, Biathlam 16 panga, Biathlam pakua pakhat pahnih ah khin hmuh khawh an si. I sihmanhsehlaw cu an nawl ngeihnak cu Pathian nih a pekmi hna tiang lawng in nawl an ngei i kha nawl an ngeihnak kan timi zong kha Pathian nih a caan a za cang a ti si si ahcun kha an nawl ngeihnak zong kha a dong ṭhan lengmang tawn. Le Bible cu chung kan zoh tikah vanmi ngan timi archangel timi hi kan hmuh. Le cucu Thessalon khatnak 4:16 chungah kan hmuhmi cu vancungmi bawi bik au thawng ti kha si i Cu archangel kan timi vancung ngan bik tiah kan hmuh kan hmuhmi cu Michael hi a si. Le Jude pakua Jude pakua kan ti tikah khin Jude cu dal khat lawng um caah khan Jude pakua ah khin vancung mi lak i upa bik Michael hmanh ti si i one the archangel Michael ti si i cu ahcun vancungmi i a ngan bik tiah Bible ca nih a timi hi Michael hi a si. I nain scholar pawl nih an van zoh ṭhan tikah vancung ah hin van hi vancung ngan timi hi pathum hi a um an ti. Cu hna cu Lucifer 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 cu Satan kha si i hmaizarh zarh lei ah khan Lucifer umtuning kha fiang deuh in kan van zoh te hna lai. Cucun a pahnihnak ah Michael si i cucun a pathumnak ah hin Gabriel hi a si le hi hna pathum hi Archangel tiah a min an auh i vancung ngan vancung ah a ngan bikmi hna vanmi an si tiah scholar pawl nih cun takhan anmah nih cun an hmuh ning kha an chim le Michael kong zong hi Daniel zong ah siseh cucun Jude zong ah siseh Biathlam zong ah hin hmuh khawh hi a si. Na belte in Daniel pahra 21 nak ah khan cun Michael timi biafang hi a hmang lo kan Lai Bible ca cun a hmang lo nain Mirang Bible ca le Dr. Rual Uk nih a lehmi Bible ca ahcun Michael timi a min kha a hman i kan Lai Bible ca khan cun vanmi ti hrawng khin lawng khin a min char lo in vanmi ti lawng hin a hman rua le Cucun pathumnak cu Gabriel si i Gabriel cu ṭhawnnak Pathian ti kha si i Gabriel zong hi Daniel sinah voi hnih ai lang, cucun Zechariah sinah ai lang, cucun tipil petu Johan Johan a pa sin zongah ai lang i Mary sin zongah ai lang i kha Gabriel ai langhnak vialte kha cu Jesuh Khrih a chuahkehnak kong he khan a rak i pehtlai dihmi khi a si. Le hiti te hin scholar pawl nih cutin a kan chiahpiak i Michael, Gabriel le Lucifer tin a kan chiahpiak i anmah kuttang pawl ah hin vanmi hi tampi um dawh dang an si rua. Le cucaah cun Bible ta kan zoh tikah cheuthum cheukhat cu Lucifer nih sorry Cheuthum cheukhat cu Lucifer nih a hlen hna i timi kha si i mah ca cun Pathian nih hin hi Michael le Gabriel le Lucifer hi vancung vanmi lakah a ngan bikmi pathum ah a chiahmi hna kha si i anmah kuttang a veve ah hin vanmi kan ti lai cu ralkap bu minung tampi kha um dawh dang an si i Lucifer tang i a ummi vanmi tu nih hin Lucifer nih a hlen khawh hna caah Pathian kha doh dingin an i timhnak kha si i sihmanhsehlaw Lucifer lila zong cu Pathian nih sermi si caah sermi nih sertu cu tei khawh si lo caah cuticun van in thlak an si ti kha vanmi kong zong he pehtlai in scholar pawl nih khan a kan chimh ning kha a si. Le vanmi umtuning hi tlawmpal te van zoh ta hna usih law vanmi hi sermi an si. Zeiruangah dah an ser? Sermi thil vialte hi Pathian lungton dingah, Pathian nuamhnak ca dingah, Pathian lawmhter dingah vanmi vialte hi sermi an si. Cuacun sermi thil vialte cu ri an nei dih. Cuacun Satan kong Satan lila zong hi sermi a si caah Satan nih hin hmailei kong zong siseh cucun minung kan ruahnak zong siseh a theih khawh lomi thil tampi hi a um i vanmi lila zong Pathian nih sermi an si caah annih zong ri a nei vemi an si. Cun vanmi cu thlarau an si i hiti minung i mit in hmuh khawh a si lo nain a caan ahcun Biakam Hlun kan zoh tikah Biakam Thar kan zoh tik zongah vanmi kha Pathian nih rian a fial hna tikah minung pum kha i lak in minung pum in a caan ahcun an i langh tawn i kha minung pum hmang in minung sinah khan Pathian bia kha an rak phurh tawn. Cun a caan ahcun Pathian nih minung kha kha vanmi a thlahmi hna kha hmuhter a duh hna tikah kha a hmuhter duhmi minung hna kha an mit kha a auter tawn hna i kha a hmuhter duhmi minung nih khan vanmi kha an hmuh khawh tawn hna le vanmi cu thlarau thlarau a si. Cun vanmi cu a thi kho lomi a si. Le minung cu minung cu sualnak ah a tlumi kan si caah kan pum hi a thi khomi a si natein vanmi cu a thi kho lomi an si i vanmi cu a bu in a ummi an si natein Pathian nih a sernak hna hin a bu in ummi an si natein pumpak okay, pumpak duhnak kan ti lai cu mah kha a nei ṭhiamṭhiammi an si. Cun vanmi hi zeizah an si ti hi ahohmanh nih kan thei kho lo, kan rel kho lo, Pathian lawnglawng nih a theih. Sihmanhsehlaw kan theihmi tu cu vanmi cu atu vawlei i a ummi minung nakin an tam deuh ti kha kan theih khawhmi kha a si. Cucun vanmi hi Hebrew pahnih hleisarihnak kan zoh tikah cun vanmi hi minung nakin tlawmpal te a sang deuh kan ti hna maw, a ngan deuhmi a si i sihmanhsehlaw vanmi cu zumtu hna bantukin Pathian rocotu an si lo. Pathian nih sermi an si natein Pathian rocotu an si lo. Cucun vanmi hi Pathian nih a sermi hna an si caah anmah zong minung bantuk tein free will kan timi duhthimnak kha a nei vemi an si i cucaah cun Lucifer le a kuttang i a ummi hna nih an dum anmah duhthimnak tein Pathian kha an doh caah sualnak zongah khan an tluknak kha a si. Cucun vanmi zong hi Pathian nih a sermi hna si caah anmah pumpak sining tein an sining anmah pumpak sinak tein duhnak duhthimnak zong kha an nei ve. Vanmi hi mit in hmuh khawh a si lo timi kha vanmi an umtuning kong he van chim ka duh i cucun vanmi an sining an character ah hin Annih nih cun zeitik hmanh ah minung nih biak ding kha zeitik hmanh ah an kawl bal lo i minung nih biak zong kha an cohlanmi kha a si lo. Le sihmanhsehlaw sualnak i a tlumi vanmi hna nih cun minung nih biak ding kha an kawl peng. Le Korin kuat khatnak dal hra dal hra cang 18 ka pal lo dak cang 18 cang 19 cang 20 nak kan rel tikah khin siasal sin raithawinak pekmi ti kong kha kan hmuh i hi sualnak i a tlumi vanmi kan timi hna cu mirang holh in kan chim ahcun demon kan timi pawl zong khi an si chih i khabantuk siasal kan biakmi kan timi vialte hna zong khi kha khuachia demon sinin raithawinak kan tuahmi vialte khi an si. Sualnak i a tlu lomi vanmi nih cun minung biak kha minung nih biak kha an kawl lo nain sualnak i a tlumi vanmi nih cun minung nih biak ding kha annih cu an duh peng an kawl peng. Cucun vanmi hi sualnak i a tlu lomi vanmi cu tling khitkhat tein Pathian nawl a ngaimi an si. Cucun an fimthiamnak lei kong ah hin Pathian nih sermi an si ve caah thil kha an thei dih thlu lo. Cucaah cun sining hoih in kumkhua hoih in vanmi zong hi an theihnak hi ai chap lengmang. Le minung minung bantukin nizan i kan theihmi nakin tuni kan theihmi ai chap deuh. Tuni kan theihmi nakin thaizing ah kan theihmi hi ai chap deuh lai. Cu ve bantuk kan vanmi hna zong hi kumkhat hnu kumkhat, thlakhat hnu thlakhat in an theihning, an fimnak zong hi huansam tete in ai chap lengmang vemi khi an si. Cun vanmi hi nun a nemmi an si i zeiruangah ti si ahcun Pathian nih a sermi hna an si caah Pathian sinak kha an nei i cu Pathian sinak he ai telmi cu nun nem kha si caah vanmi hna zong hi nun nemmi an si. Cun an ṭhawnnak kan zoh tikah vanmi zeitluk in dah an ṭhawn. Siangpahrang uk hnihnak 19 35 kan zoh tikah vanmi nih Assyria ralkap tingkhat le thong 80 le thong 80 le thong nga hna tiang zong kha zan khat te ah a that khotu hi vanmi a si i cutluk cun a ṭhawngmi an si i sihmanhsehlaw cu an ṭhawnnak cu Pathian nih a onh hna tiang a pek hna a pekmi hna tiang lawngah ṭhawnnak kha an nei i kan theih peng dingmi tu cu Pathian tluk cun a ṭhawngmi kha an si lo i Pathian thianhlimnak zong kha a neimi an si. Cucun vanmi hi an lung a sau le Mathai 18 pahranak te zong hi sau dawh zong in van zoh ding a si. Zeirung a ti si cun hi Bible cang te zong hi scholar pawl kha an i an hmuh ning ai khat lomi si i hi Bible cacang te nih hin zumtu pakhat cio hi vanmi pakhat cio nih a kan umpi a kan umpi lo timi zawn te ah hin anmah le an hmuh ning kha ai dannak cio te kha si le hmailei hna caan kan neih si sia khan cun hihi zong hi sau deuh in kan van chim te lai. Cucun vanmi an thil ti khawhnak hi minung sinah Pathian nih rianṭuan a duh tikah kha minung hna an holh kha hmang in vanmi nih hin minung kha an chawnh khawh. Kanmah banabia atu kanmah contact in chim selaw kanmah Laimi in vanmi nih Pathian nih chawnh a kan duh si sia khan cun kanmah Lai holh te kha an hman khawh i Kawl pawl sinah an kal si sia khan cun Kawl pawl holh zong kha an hman khawh i khoika hmun mah an kal paoh ah a kha an holhnak holh kha vanmi nih hin an hman khawh i cu zong cu an thil ti khawhnak pakhat kha a si i cucun sermi thil cungah hin vanmi cu ai lawmmi an si i misual mi hna sual kan i ngaihchih tik zongah Pathian ai lawmh bantuk tein ai lawm vemi an si i cucun vanmi hi thil rang bantuk khi sati selo si le ceunak bantuk a rangmi khi ai hrukmi an si tiah Bible thiammi pawl nih hin a kan chimhmi a si. Cucun vanmi a title pawl hi a phunphun hin a um. Isaiah 60 Isaiah 62 paruk chung hna ahcun annih cu zei ka ti lai zohkhenhtu kan ti lai cu ti khi bantuk pawl zong an si. Cucun Pathian ralkap ti zongah timi an si. Kanmah zumtu bantukin mithiang ti zongah timi an si. Cucun rianṭuantu thlarau ti zongah timi an si. Cucun mei a alh mei alhmi bantuk ti zongah timi an si i nanmah kanmah bantukin Pathian fa ti zongah timi an si i cucun arfi ceu ti zongah timi an si i cucun ṭhawnnak a neimi ti zongah timi an si. Le ka hin Seraphim hi Isaiah paruk pakhat pasarih chungah khan kan hmuhmi kha si i cucu a alhmi tiah khin a sullam khi si i cu seraphim hi anih hi thla paruk a nei le thla pahnih in an ke kha an khuh i thla pahnih in an hmai kha an khuh i thla pahnih khan takhan an zat i Pathian hmai ah khan a thiang a thiang a thiang tiah Pathian kha an thangṭhat le i seraphim hi Cathiang nih thla a nei tiah a kan timi a si. Cucun cherubim cherubim zong hi Genesis chungah siseh, Exodus chung zongah siseh, siangpahrang ukhatnak ticun Ezekiel chung zongah hin kan hmuh khawh i Pathian dum kha a vengtu kha an si. Le cucun Biathlam pali paruk Biathlam pali paruk in pariat kar kan van zoh tikah khin bawi ṭhutdan cu a hnulei a hmailei le a sirlei veve in saram nung pali nih an kulh i cu saram hna cu hmailei he hnulei he mit in an khat. Saram nung pakhat khat pakhatnak cu chiandeih he an i lo, pahnihnak cu cawfa he an i lo, pathumnak cu a hmai minung hmai bantuk a si, palinak cu a zuang liomi mupi bantuk a si ti si i mah khakha vancung i a ummi si le vanmi maw si maw zei a si ti cu fiang in kan thei lo. Cuacun vanmi a um kal ning kan zoh tikah Michael a um, ticun Gabriel hi a um, ticun cherubim kan timi hi anih hi anih zong hi thla neih dawh dang si. Cucun Lucifer cu kan timi Satan kha si i cucun Seraphim kan timi hi si i anih hi thla a nei. Le cu nai ka van relmi saram nung pali timi ah khan a zuang liomi mupi bantuk ti kha si i a zuang kan ti poh si ah khan cun thla kha a neih caah vanmi kan timi hna zawn ah hin cherubim le seraphim le hika in a zuang liomi mupi bantukin timi pathum hi annih lawng hi thla hi neih dawh dang an si rua le a dang hi cu thla hi neih dawh dang an si lo le Bible caah khan thla an neihnak ti kha Bible ca nih a lang lo le annih hi thlarau an si caah vanmi ti tiang lawng khan kan theih khawhmi si i cun a dang vanmi hna timi kha kha tiang lawng kha vanmi kong ah hin kan theih khawhmi kha a si. I hmaizarh lei ah hla kha zaangfah tein van kai u law hmaizarh lei ah cu vanmi hna cu Biakam Hlun chungah Biakam Thar chungah zeitindah rian an rak ṭuan i atu nangmah zumtu kanmah chan ah hin teh zeitindah rian an ṭuan ning si minung pakhat cio hi teh vanmi nih a kan umpi maw umpi lo a kan um hnawh maum hnawh lo timi zong kha hmaizarh lei ah khan kan van zoh te hna lai. Bawipa nih kan zapi ca thluachuahnak pek piak ko seh. Thank. Tuzan lei cathiang kan rel dingmi cu Rom cakuat dal riat cang 20 le cang sarih in cang 30nak tiang si lai. Kan rel dih in Bawipa thlacamnak kan peh hna lai. Kan hmuh ahcun kan zatein rel hna usih. Thlarau nih cun Pathian cu a mi hna aiawh le amah Pathian duhning khan a nawl caah minung lungchung a hmutu Pathian nih cun thlarau ruahnak cu zeidah a si ti kha a hngalh. Pathian nih hin amah a dawmi hna caah le amah nih aa tinhmi ningin a kawhmi hna caah cun zeizong vialte hi a ṭha lei ah a serpiak ko hna ti kha kan hngalh. Pathian nih a thim ciami hna cu a fapa bantuk kha an sinak lai a dang tein a thleidan hna. Cucu unau rual tampi lakah a fapa cu an upa bik a sinak hnga caah a si. Cucaah a thleidanmi hna cu Pathian nih a kawh hna i a kawhmi hna cu amah he khan a remter hna. Cun amah he a remtermi hna cu a sunparnak zong kha a hrawmh hna. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Remh dawh ṭha taktak in a kan sakpiaktu kan mino hna Bawipa tu nih a sunparnak caah hmang chin ko hna seh. Keyboard a kan tumpiaktu zong hi a mak taktak khi si. A kut ai dawh tuk i hi bantukin thiamnak a neimi kan fanu Blessing cung zong ah siseh kan mino hna cung zong lunglawmhnak tampi kan ngei. Cun nan theih bantukin mino hi weekly tein activity a nei pengmi an si. Mino aa tel kho rih lomi zong kha ka hen sawm kan duh ve ko hna. Hlasaknak in maw, pumhnak in maw, Bible study tuahnak in maw, mino hawi len kainak in maw, a phunphun in mino cawlcanghnak an tuahmi chungah khan si khawh chungin thazaang chuah cio hna usih timi kha ka hin van chim ta ka duhmi si. A si ahcun kan zapi thlacamnak, thlacam rualnak kan nei hna lai i hmasa bik ah hika zawn hin vei ah Evan Mang Cung Nung le a nupi Sailo nu le pa ka hin ni 60 leng kai bak khual an tlawnnak chungin Bawipa nih lam a hruai hna i kan sinah dam tein phak caah khan lunglawmhnak kan van dong ta hna si lo kan van bengh piak ta hna si van dir ta u. Khual bantuk in dong ko hna si thla hnih leng na kan tlau piak le seh kan i lawm tuk dam tein Bawipa nih lam hruai hna caah kan i lawm tuk ti kha van chim ta ka duhmi si. Thawngthanh dingah a hnu deuh ah kan van pek sual caah khan Pastor Anka a chuak lai keimah nih ka ṭialmi si tuni hi zumtu le rammi sinak timi ka ṭialmi si. Hika kan umnak ram hi zeitindah kan dawt awk a si? Kan miphun ca i thleng ti lo sihmanhsehlaw kan ram ca i thleng cang i US rammi na si cang, American mi na si cang. Cucaah hi na ram hi zeitindah na dawt awk a si ti kha ka ṭial caah khan rak zoh te u rak la te u chuahpah timi te kha van chim ta ka duhmi si. Si ahcun thlathar a si bantukin hika chuahcam tuak a phanmi hna le ṭhitum cang tuak a phanmi hna lunglawmhnak kan hun in neihpi nak hna caan a si lai i chuahcam tuak a phanmi ka van sawm sat lai. March thla chuahcam tuak a phanmi nulepa vialte kha u le nau vialte kha rak dir u law camera zong nih khan van ready te ko u law ka van dir ko kut bengh nak in ka van in lawmhpi ta hna lai. March thla chuahcam tuak phanmi vialte na phun kan kan music director seh ka hin kan nu le vialte kan in lawmhpi hna siseh siseh kan in lawmhpi hna. Bawipa nih nan zapi te hmai kum atu tik zong dam le lawm tein in phakter hna seh ti kha chim kan duh i nan zapi te happy birthday. Pahnihnak ah ṭhitum camtuk a phanmi nu le va hna zong lawmhpi kan in duh hna caah khan nan umnak hmun tein Bawi Khrih min dir in kan sawm hna. Ṭhitum tuk phanmi ka hin bibik te nupa ka hin Robert nu le pa cun a dang kan van um ti maw kha siseh nan zapi te kan in lawmhpi hna kan pengpeng nu le pa Bawipa nih nan chungkhar sunparnak ca lam in hruai rih hna seh law hmaikum atu tik zong anniversary hman khawhnak Bawipa nih lam in hruai rih hna seh. A si ahcun kan zapi tein a dir kho paoh kan dir lai i thlacam dingmi ka van chim ta lai. Ka hin pianist nih a kan hruai khawh thla kan cam hna lai i dir kho paoh dir ko hna usih law pakhatnak ah birthday a chuakmi chuahcam tuk phami vialte ca Bawipa sin lawmhnak bia kan chimpi hna lai. Pahnihnak ah anniversary phami ca lawmhnak bia kan chimpi hna lai. Pathumnak ah pangpar a kan hlutu hna hika Pitin Iang siseh cun ka Robert nu le pa an fanu Jessica kum 16 tlinnak ca zong kha siseh lawmhnak bia kan chimpi hna lai. Cun a hlei khun in kan vice chairman zong thawng a thanh bantukin tutan i US le Israel le Iran kongkau zong ah hin hinak fakin thihlohnak le buaibainak chuah sual nak hnga lo hruaitu ai telmi vialte cungah Bawipa nih fim a cheuh hna i hohmanh nih ral hi kan duhmi si lo. Cucaah war is a necessary evil ti an ti tawnmi si i hohmanh nih thih kan duh lo sihmanhsehlaw sualnak na khatmi vawlei si caah khan a cang ṭheo tawn. Cucaah hi ca zong an thla kan cam hna lai i hinakin sualnak a ngei lomi mino tete hna kan fate hna thihnak nunnak thihnak um sualnak hnga lo zong kha biatak tein hi kong zong thla kan cam hna lai. A donghnak bik ah kan cam dingmi kan Khrihfabu ca a si. Chungtel vialte ca thla kan cam lai. Innchung zongah Bawipa zanriah kan i hrawm. Bawipa zanriah kan hmannak nih hin Khrih pumkhat kan sinak, pum pakhat chung i a ṭengnge kan sinak kha a hlei in a kan cawnpiakmi a si caah nihin chun zong a thla nan cam tikah ruat chih ti ka duhmi cu na keh na vorh nan hnu na hmai ke a hnu lei sir lei ṭhumi nan si zongah na hnu na hmai na keh na vorh ummi kha lungretheihnak phunkip he ummi um kho. Ṭihphannak in, ngaihchiatnak in, lilennak in ummi um kho. Cucaah Bawipa sinah thla na campiak lai i a tlawm bik minung pahnih tal cu na kan Khrihfabu caah khan thla kan in campiak hna lai. Hi cathiang te ka rel lai i Pathian nih a kan hruai lai. Cucaah cun ralṭhat, ralṭhat in hmaiah fong u sih law vel a umnak Pathian bawi ṭhutdan cu fuh u sih. Khika kan herh lio caan te ah Pathian zaangfahnak le vel cu kan hmuh lai. Kan Bawipa bawi ṭhutdan umnak hmaiah a lut i a dir khomi kan si. Zalong tein Jesuh Khrih thawngin kan Pathian sinah duhnak, kan duhmi kan herhmi chimnak nawl a ngeimi kan si caah hin Bawipa hmaiah ka dir timi lungput tein cu thlacam ka van cahmi vialte kha kan cam hna lai. Donghnak tu kha keimah nih kan tuah te lai. Kan nih thlacam hna. Kan ngaihpiak Bawipa, nangmah hnangamnak cu kan nih kan pe tuah. Amen. Sang bik van ah khin va mithiang hna le mithiang hna nih a thiang, a thiang, a thiang tiah an in thangṭhatmi, a thiannak a tlingmi, a vel zaangfahnak le dawtnak he a khatmi, aw dingthlu lairel Pathian, Bawipa, nang cu nizan nihin thaizing nai thleng bal lo i hramthawknak le donghnak zong na ngei lo i na sermi vialte cungah hin nawl na ngei dih i Bawipa nika thlapa van arfi vialte hna khi an umnak hmun ah a chia dihtu hna le an kal dingmi lam tiang zong Bawipa a zulhtertu hna le aw hi pithlung in Bawipa ramlak i a hong parmi pangpar tiang zong khi nangmah kutchuak lawngte kan si i cu chungah cun Bawipa na hmaika rak dirmi na fale hna zong Bawipa nangmah kutchuak kan si. Nangmah nih na kan sermi, na muisam keng na kan sermi kan si. A hleikhun in Bawipa hin cun na hmaika dirmi hna hi na Fapa Jesuh Khrist thisen na kan tlanh i cu na kan tlanhnak thawngṭha nih Bawipa aw nifatin te a hlei Bawipa zarh fatin te nangmah hmaika thangṭhatnak Bawipa kan rak chimmi a si. Thangṭhat tlak Pathian na si caah a si, biak tlak Pathian na si caah a si, na min thiang thangṭha ko seh. Na hmaika Bawipa, kan hmur kan ka in siseh, kan lungthin in siseh, kan tuahsernak in Bawipa siseh, kan sual, kan palhnak Bawipa hung kan ngaithiam te thin zaangfah kan nawl i Bawipa kan sualnak ai hmu kho rih lomi kan um sual zongah Bawipa cu zong cu Bawipa nangmah kan ngaithiam lila law Bawipa nangmah hmaika hin Bawipa ahohmanh kan thiang kho hrimhrim lo i vanmi hna hmanh khi Bawipa na hmaika cun Bawipa an thiang kho hrimhrim lo. Bawipa nika thlapa hmanh Bawipa na hmaika cun an thiang kho hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw Bawipa na Fapa Jesuh Khrih thisen in Bawipa kan sual na kan ngaihthiammi kan si i Bawipa Khrih dinnak le Khrih thianhlimnak Bawipa na kan hrawmtermi kan si ca tu na sinah lunglawmhnak bia kan chim. Kan sualnak ngaihthiam mi nun kan sinak kha nifatin kan hngalhter zungzal law cu nun cun Bawipa nifatin Khrih kan i a zul chin lengmang mi kan sinak kha zong Bawipa nangmah nih kan zaangfah. Nihin ni ah Bawipa hlei in March thla chuah camtuak a phanmi hna caah Bawipa lawmhnak bia kan chim. Nangmah thawngin Bawipa March thla hi an phak khawh ṭhanmi a si. Bawipa kum khat kum hnih in kum hra in kum 20 in 30 in 40 in 50 in Bawipa 60 70 in nihin ni ka Bawipa aw an chuah camtuak an phak ṭhan tikah hin nangmah sin lawmhnak bia kan chim. Nunnak hrampi a si tu le kan nunnak a ngeitu Bawipa nangmah na si caah a si. Kan nunnak a kilventu Bawipa nangmah na si caah a si. Bawipa nun hi Khrih a si ti ai fiangmi si dih ko hna seh. Bawipa hmaikum atu bantuk tein Bawipa na hmaika Bawipa an chuah khawh ṭhannak lai zong an cah thla kan campiak hna i kumpi kum khat chung nifatin te zarh fatin te ni 60 ni nga hi nangmah sunparnak cah Bawipa nungmi fanu fapa si ko hna seh. Bawipa ṭhitum camtuk a phami ca zong thla kan cam ṭhan. Nangmah nih Bawipa, aw chungkhar hi na kan dirhpiak na si ti hi zeitik hmanh ah philh hna hlah seh law Jesuh Khrih cu lu bik ah chia zungzal hna seh law nu le va hi ai daw ding, ai upat ding, ai hmaizah ding Bawipa kan si i Bawipa na pennak ah Bawipa thluachuah na kan pekmi le Bawipa aw na sunparnak caah na kan kawhmi kan si ti hngal bu tein Bawipa nangmah hmai kawl zungzal mi nu le va an si i hmaikum atu tik zong dam lawm te an phaknak lai Bawipa an cah thla kan campiak hna. Ka pa cu lawng si lo ka zawn ah Bawipa a hlei in Bawipa tu lio ah kan kan ram ca zongah thla kan cam. Kan ram zong hi Bawipa nangmah nih tu lio ah Bawipa Iran ral i tuknak in Bawipa tu hi a kal cuahmah lio a si. Nangmah Bawipa Thiang Thlarau bawmhnak fimnak kan in hal i a hlei in kan president thawk in Bawipa a cabinet member vialte si hna seh, Bawipa Congress i ṭhumi hruaitu vialte si hna seh, an zapi te hi Bawipa nangmah nih fimnak pe hna. Israel ram i Bawipa hruaitu vialte zong si hna seh, Iran ram i hruaitu vialte zong si hna seh, pawngkam ram hruaitu vialte zong si hna seh, Bawipa nangmah nih fimnak pe ko hna. Hi ral hi Bawipa a herh leng tiang Bawipa a kal sual nak hnga lo le minung tampi nunnak a liam sual nak hnga lo Bawipa na sin thla kan cam i Bawipa hi ral hi a si kho chung tuan te zong Bawipa a limnak ah zong Bawipa na sin thla kan cam. Cu lawng si lo Bawipa nihin ah hin Bawipa hi pangpar dawh Bawipa a rak petu hna ca zong lawmhnak bia kan chim. A hlei in Bawipa Pi Tin Iang zong nih Bawipa a u Pi Fam Hle Bawipa hi vawleicung nunnak a liam taknak kum khat philh lonak ca Bawipa hon tuahmi si. Bawipa aw zeitluk dah nunnak hi a sunlawi. Bawipa hi na fanu Pi Tin Iang le chungkhar zong nih Bawipa an unu kong an ruah fate Bawipa nangmah dawtnak ṭhatnak tu kha Bawipa an thinlung ah Bawipa a caam ṭhan i cu lawng si lo nangmah hnemhnak le umpinak tu kha Bawipa an thinlung a caam ṭhan zungzal i Bawipa an nun chung vialte nangmah caah nung ding an si zia kha zeitik hmanh an philh sual nak hnga lo zong Bawipa an cah thla kan campiak hna. Jessica zong Bawipa kum 16 tiang a phak te tu nangmah na si. Bawipa nangmah nih Bawipa hi na fanu te hi a taksa thlarau kilveng law nangmah duh ning in Bawipa a lam kip in zoh te ṭhang khomi fanu zong Bawipa a sinak lai Bawipa a cah thla kan campiak. Bawipa nu le pa nih lunglawmhnak bia an rak chimmi hi nangmah sinah an chimmi a si bantukin hi fanu te caah lunglawmhnak bia chim kho zungzal mi nu le pa nangmah nih siter hram ko hna tiah an cah thla kan cam. Nihin ah Bawipa na hmaika ah Bawipa a hlei in Bawipa na bawi ṭhutdenh hmaika ah Fapa Jesuh Khrih thawngin Bawipa zalong tein luhchuah khawhnak caan ṭha le Bawipa kan herhmi vialte chim khawhnak caan ṭha na kan pek caah Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Kan in hal khawh lomi pin leng tiah zong Bawipa thlarau nih a kan hal piak ta zong Bawipa sin lawmhnak bia kan chim i kan in halmi pin leng zong Bawipa kan herhmi vialte kan cah ṭha bikin thlaw na kan chuah cia mi le Bawipa aw na kan pek ta zong Bawipa kan i lawm tuk ti chim buin thihnak tho ṭha na kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lunglawmhnak he thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Seh thawngṭha chimtu ca thla kan cam lai. Sertu Pathian Bawipa hmaisa bik ah na min kan in thangṭhat. Sunparnak le ngannak vialte cu a zungzal in a zungzal tiang nangmah ta si ko seh. Bawipa atu zong na salpa nih Na dawtmi na mithiang hna na thisen man hna sinah Bawipa na thawngṭha chim ṭhan cang lai. Bawipa na thawngṭha chim tikah nangmah nih dirpi ṭhan rih law, a hmur le kal dah lei le dang nangmah nih hmang ṭhan rih law, Bawipa na mithiang hna nih Bawipa kan rat lei le kan lawi lei Bawipa hlawknak hi kan lawi khawh nakhnga kan zaangfah ko tiah thla kan cam. Thiang Thlarau nangmah nih na dirpi lai i na bia cu nangmah nih na ṭanh ṭhan lai i Bawipa nangmah nih na bia cu thluachuah na pek ṭhan hna lai na na pek ṭhan lai ti kan zumh ca zong kan lung aa lawm. Kan i lawm tuk ti chim buin Jesuh min in thla kan cam kan nih kan biakmi kan Pathian. Amen. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin zong kei caan ṭha ka hmuh ve caah kai lawm. Bawipa nih caan ṭha kan pekmi hmunkhat te ah kan hmangṭi hna lai. Nihin chun i ruahṭi awk kan duhmi hi Pathian biaceihnak le ralrin peknak ti si. Pathian biaceihnak le ralrin peknak. Baibal ca hi hmunkhat te ah kan van rel ta lai. Kan hmuh khawh cio lai tiah ka zumh i Genesis 7 21 23 rel to usih. Vawleicung i a ummi thilnung vialte cu an thi dih. Va vialte, saṭal vialte, saram hna phun vialte, mi vialte an thi dih. Vawleicung i a ummi thilnung vialte an thi dih. Bawipa nih vawleicung i a ummi thilnung vialte cu a thah dih hna. Cu hna lakah cun minung zong an i tel, saṭil zong an i tel, saram hna phun zong an i tel, va zong an i tel, hrawh lomi cu Noah le a sin i lawng chung i a ummi lawnglawng kha an si. Amen. Matthai 24 36 39 kan rel rih lai. Asinain cu ni le cu caan cu zeitik ah dah a si lai ti kha ahohmanh nih an hngal lo. Vancungmi zong nih an hngal lo. Bawipa Fapa zong nih a hngal hlei lo. Pa lawnglawng nih a hngalh. Mi Fapa a rat cu Noah chan i thil umtuning bantuk kha a si lai. Tilian a tlun hlan Noah lawng chung i a luh ni tiang kha an ei an ding, an i ṭhi, an i um. Tilian a hung tlun taktak i a fenh dih hna hlan tiang kha cu zeihmanh an hngal lo. Mi Fapa a rat tikah cun cu bantuk cun an si lai. Amen. Bawipa nih bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Voikhat cu crusade ka tuahnak ah biahalnak buanchukcho kong hi ka chim i biahalnak pakhat pa nih a ka tuah le a timi cu sapa zeizong te an thi dih na ti le nga te an thi hnga maw ti nga an thi le thi lo hi a tial bak lo hi oi kan ti nga an thi ve hnga maw nga cu ti chungah khan an nung ve hoi le khakha an thi ti le um lo cun hika hin a tialmi cu vai ah thil nung vialte cu a thah dih hna ti hoi le cucaah cun nga timi tak hi ai ṭial ve lo caah hin ka thei bak lo hi nan thil nung ti si caah hin thil nung cu nga cu thil nung ah an i tel ve caah hin an thi ve ko lai ti kha kei chimmi si le khakha a tuanbia zong ka zoh ṭhan tikah hin scholar pawl zong an i an i harh ngai te hi hi nga timi taktak hi a um ve lo le ti kha si cun nga cu ti chungah khan um ve mi si tikah buanchukcho cu ti bak cu si kaw zeitindah an thih hnga ti kha ve ah Pathian nih a thah hna kan hei ti ko i chim duhnak cu Buanchukcho hi Pathian nih a rak tluntermi a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian nih a tlunter le hi a tluntermi hi vawleicung tuanbia zoh lengmang tik zongah hin ram tampi an tuanbia hin tilian hi a rak um. Le zeizat set thla a rak khuh timi hi kan thei thlu lo nain an tuanbia cio kan zoh tikah hin Hika i kan van ṭialmi hi zoh u law vulei cung khuazakip i miphun hna a ummi an si. Asia ram i a ummi zong an um, thlanglei America i ummi zong an um, Africa ram i a ummi zong an um, cun Europe ram i a ummi zong an um, hi America ram chaklei zong i a ummi zong an um le hi hna vialte hi an tuanbia ah hin tilianh timi hi a rak um dih. Cucaah cun Pathian nih vawleicung pumpi a khuh tiah Baibal ca nih a kan chimhmi hi tette pakhat a si ko ti kha a kan chimh duhnak a si. Kanmah Laimi tuanbia zongah Ngatainu tuanbia khi a theimi tampi nan um lai i Ngatainu tuanbia ah khin tiletnak a um. Tiletnak a um i Ngatainu a sam an thlak poah ah khan ti kha a zor i a sam an thlak lo poah ahcun ti kha a hong kai ti lengmang kha si le kha bantuk dirhmun tete tuanbia tete kha a um tikah hin kan Bible ca nih Pathian nih buanchukcho a tlunter i mi vialte thilnung vialte a thah hna tiah timi hi a hmaan ko lai ti hi tette a piahnak pakhat a si. Le cucaah cun Pathian bia nih a chimmi an dirhmun hi cucaah cucu zei he dah a si tiah cun Pathian biaceihnak he ai pehtlaimi rak si. Buanchukcho kan ti lengmang mi hi tilian sawhsawh ti lawnglawng khi buanchukcho a tlung sawhsawh ti khi a rak si lo. Pathian biaceihnak a si. Pathian nih bia a rak ceih hna. Zei ruangah dah bia a rak ceih hna? Genesis paruk chung kan zoh tikah minung an rak sual ning kha fiang tein a lang. Minung a sualmi hna, a sualmi hna minung kha a zoh lengmang hna tikah Pathian bak dawh a lungdong kho. Va rel hmanh u, nan ka zumh lo ahcun va rel hmanh u. Genesis paruk kha Pathian a lungdong tuk. Ah, ka sermi hna hi kai chir ti. Le a sullam cu zeidah si ti ahcun kan rak sual taktak ti kha si. Le buanchukcho tlun lio i a sualmi kong kha kan hei ruah tawn le asinain kanmah nunnak zong hi kan hei sual ve cio ning khi Jesuh Khrih kan hei cohlan hlan i kan sual ning khi hei tuak u law zeitluk misual dah kan rak si kha kan hei tuahmi kan kan sining i kan sualmi pinah kan chunglei i kan hei sual ning nahchuah ziar ngeihnak le ṭhatlonak le porhlawtnak le ruamkainak kan hei neih ning te hna tuak tikah khin eh misual hi minung hi kan rak sual ve hrimhrim ko hi teh timi khi tette a langhnak a si le cucaah cun buanchukcho a tlunter tik zongah hin minung vialte hi an rak sual taktak ti kha a fiang. An sual ning cu zeitindah si ti kha cu kan chim cawk lai lo i nan lungthli in hei tuak cio ko law nan ruahnak in hei tuak cio ko law Genesis paruk hna cun paruk chung hna an hei sual ning te hna an dirhmun te hna cun cun Jesuh Khrih na theih hlan in na sual ning te hna kei tuak law kha vialte kha an rak neihmi si ve. Ka sual ning te hna kha an rak neihmi si ve. Kha sualnak te hna kan nun chung i kan sualmi vialte kha Genesis i paruk chung i Bawipa nih a thahmi hna an sualnak kha tampi ai khatmi si. Le cu nunnak te ah cun cucu kan theih ding cu zeidah a si? Cucaah cun buanchukcho hi a tlung sawhsawhmi si lo. Pathian dantatnak a si ti hi kan fian a hau. Buanchukcho hi Pathian nih dan a tat hna. A sual tukmi minung thilnung pawl kha dan a tat hna i cucu a thah hna ti kha fiang tein a lang le hihi hmanthlak suai thiammi nih an hei suaimi hi vialte hi a thah hna ti kha a si le hi vialte thilnung vialte a thah hna nak dirhmun kha a si. Zei ruangah dah cucu a thah hna? Pakhatnak i a fiang komi cu minung kan sual tuk caah tunai kan chimmi kan sual tuk caah timi kha si. Genesis paruk panga a ṭialmi khi van rel hman ning law Bawipa nih minung cu khuazakip ah an ṭhat lo tuk hringhran le an lung chung i ruahnak ṭhalo lawnglawng a khah kha a hmuh tikah Minung a rak ser hi vawlei cung i a rak umter hna kha a ngaih a chia. Aa ngaihchih i verse 11nak minung vialte cu Pathian mithmuh ah miṭhalo an si dih. 12nak Pathian nih vawlei cu a zoh tikah minung an sual dih caah a ṭha hrimhrim lo ti kha a hmuh. Bawipa nih kan fianter ko seh. Kan hei sual ning kan lung chung i kan pawimi zong Bawipa nih a hmuh dih hna. Noah chan i a ummi vialte kha mi zei an si kan thei hna lo. Nu zong an si lai, pa zong an si lai, cun cun bawi zong an si lai, cun chia zong an si men lai. Sihmanhsehlaw an lung chung a hmu khotu cu Bawipa a si. Cucaah cun kha vialte kha dan ka tat hna lai, a si kho lo tiah a rak timi kha a si. Cucaah cun buanchukcho hi a tlunternak a si. A hme pasarihnak a timi cu ka sermi minung vialte hna hi vulei cung in ka hloh dih hna lai. Saram vialte le va vialte he ka hloh dih hna lai. Ka rak ser hna hi kaa ngaichih a ti. Cucaah cun ka hloh dih hna lai, ka hrawh dih hna lai ti kha si. Sihmanhsehlaw Pathian nih hi hrawhnak ding hi tuchun ah ruahnak a nei i tuzan ah a tuahmi khi si lo. Kum zakhat chung kha ralrinnak a pek hna. Kum zakhat chung kha ralrinnak a pek hna. Cucaah cun Pathian nih hin Noah hmang in hin ralrinnak a pek hna. Pathian nih hrawh a timh tikah hin ralrinnak a pek cia hna. A tuanbia kan zoh tikah hi buanchukcho lawng si loin Sodom le Gomorrah a hrawh lai te hna ah khan Abraham te hna kha a chimh hna, vanmi te hna kha a va thlah hna. A phunphun in minung pahra ka hmuh hna ahcun ti. Minung pahra Pathian sin i thla a cammi olnak cun Pathian sin i a hoihmi Pathian lei a hoihmi an um ahcun ka luatter lai a ti cu. Ralrinnak dawh a pek cu. Hehchet tiah ralrinnak a pek hna. Cun Babylon sal i an tan lai zongah khan ralrinnak a pek hna. Profet Isaiah te hna na rel tikah, Profet Jeremiah te hna kan rel tikah zeitluk in dah Judah mi kha ralrinnak a pek hna. Tihi nan i ralrin lo ahcun, Yahweh Pathian hi nan fuh lo ahcun, Yahweh Pathian sinah nan kal ṭhan lo ahcun sal ah nan tang lai hi. Nan Jerusalem hi kan hrawh lai hi. Nan ram hi a rawk lai hi. Nan miphun hi a rawk lai hi ti kha ralrinnak a pek hna. Buanchukcho a tlun lai zongah Bawipa nih hin ralrinnak ṭha tein a pek hna. Lawng a ser ah khan kum za reng lo a rau. Hei tuak hmanh ulaw Pathian hei ṭhat ve ning hi kum za reng lo dawkaw ralrinnak a pek hna le an i thlen duh bak lo cu. An i thlen duh bak lo cu. Olzaang tein kan mawhchiat ngai men hna nain hi tluk i Pathian kong a thei cangmi nangmah le keimah zong hi cuti tuk in kan i thleng tuk lo cu ruahning tluk kan si lo hi aw. Bawipa nih hin ruahning tluk nan si lo ti hi a kan ti lai ti hi ka ruat ai keimah tel in mu. Ruahning tluk nan si lo hi te Laimi pawl CBC pawl Ziah hi tluk i Pathian kong kan theih i Jesuh Khrih kong zong kan theih i Thiang Thlarau kong zong nan theih i hi tluk in ready tein zakhat ah zakhat in kan timhpiak mi hna hin ruahning tluk nan si lo ee ti hi a kan ti men lai ti hi ka ruat ngai te. Zeicah tiah cun minung kan nunnak kan chunglei a hei thut ning le Cun vulei sining nih a hei kan ṭem ning le kan taksa sining nih a hei kan ṭemmi ruah tikah hin aw biatak tein pei kar hlan a hauh ve hi timi kha si. Cun kum zakhat hrawng Noah hmang in warning a pek ralrinnak a pek hna tikah hin a ruah nan ruat kho lo. Bawipa nih timi cu an i ṭhi an i um ko ee a ti. An ei an ding ko ee a ti. An ei kel an ei ko, an din kel an ding ko, an i ṭhit kel an i ṭhi ko, an i um kel ko. A sullam cu vulei he cawh men an nung peng ko. Vulei ah khan lunglawm thanuam tein an nung peng ko. Vulei hi a rawk ti lai lo. Vulei hi kan ca ṭha bik ko tiah an ruah ti tluk khi si. Vulei ah hin kan i nuam ko. Cucaah cun khi mihrut pa nih a chim lengmang mi khi cu ahohmanh ngai hlah u. Tlang cung hna cun lawng cu va sak phung si lo cu. Khi hrimhrim nih khin dawh a hruhnak khi a langhter cu tiah an ti mei i an ei an ding i vulei sining ah khan an i lawm e ti. Bawipa nih a timi cu mi fapa a rat ṭhan tik zongah hin Cuti tein cun um lai ti. Cuti te a um dingmi ahcun Mirang zong an i tel lai, Minak zong an i tel lai, Laimi zong kan i tel lai. American ram phanmi Laimi zong hi kan i tel lai. Kan zumhnak dawh a puan chin lengmang cu. Kan zumhnak a puan chin lengmang. Kan, kan fim deuhdeuh kan ti le kan zumhnak a puan chin lengmang. Kan fim deuhdeuh kan timi khi vulei fimnak sawhsawh a se ula nau hna. Vulei fimnak sawhsawh cu Pathian lung a tong bal lo kan theih ding cu. Jesuh Khrih lung a tongmi cu amah fimnak he amah he amah kha zingzan i ai tlaihmi lawnglawng kha kan si. Cu nunnak te cu na, na, na fimnak, na cawnnak, na thiamnak, na hngalhnak, na rumnak, na thilti khawhnak khan a si lo. Bawipa nih a bia, Bawipa a bia cung te ah zakhat ah zakhat i nai hngat i amah ning te na zulh te kha a biapi. Vulei he vai cawh hlah ti. Vulei he kan i cawh tuk cu vulei cawh he kan uar tuk. Vulei cawh cu a nuam ah a theimi kan tam tuk rih. Taksa ram ah a nuam i a theimi kan tam tuk rih. Kha vialte kha ralrinnak a kan peknak mi fapa a rat lai ahcun cu ti tein cun um lai a ti. Ulanau hna cu bantuk tein cun pei Pathian nih hin Noah hmangin ralrinnak a rak pek. Buanchukcho tlung lai hi a ti buanchukcho tlung lai ti an zoh tikah khin minung lei mit in cun an hmu kho lo. Buanchukcho hmelchunh kha pakhat hmanh a lang kho lo. Tlang cung i mihrut pa bantukin mihrut tiah an timi pa bantukin tlang cung i lawng a sertu pa lawng kha an hmuh. Zingchiar te thawk i Noah Noah bioscope hna kha nan nan a zohmi nan um lai i zeitluk in dah an hei sual a lawng sakmi te hna ah khan zunpi zun te hna an ek mei ko an zun mei ko zeitluk in dah an nihsawh mihrut pa zing faten kum zakhat chung kha mihrut pa ai thawh cang khi mihrut pa ai thawh cang khi. Nihin tiang zong hi kan thinlung hi Jesuh Khrih i kan bunh lo taktak ahcun kan ruahnak hi a ping a pang a kal kho taktak mi si. A bikin American phanmi hi cu kan fim tiah kan i ti le kan hrut chin lengmang. Thlarau lei ah kan hrut chin lengmang. Thlarau lei a hrutmi cu vawlei cungah hruh bik si ko eh ulanau. Thlarau lei a hrutmi cu vawlei cungah hruh bik a si. A zei bantuk i na chim na rel zong ah khan thlarau lei na hruh ahcun mihrut bik bak kan si. Cucaah cun u le nau nan nihin ah hin zeidah Bawipa nih warning kan pe. Buanchukcho hi Bawipa hmelchunh a si. The ark is the symbolic picture of Jesus Christ. Lawng kha a ti. A minung hna si loin Noah zong si loin zeidah a biapi ah chiah ngai lawng kha a si. Buanchukcho lio ah khan lawng kha zeidah a si? Zeidah a, a aiawh? Lawng nih zeidah a aiawh? Lawng nih zeidah a tuahpiak hna? Luatnak a pek hna. Hallelujah. Bawipa nih kan fianter ko seh. Noah nih lawng a sak lengmang mi mihrut pa nih sak lengmang mi a timi kha a donghnak cun luatnak a petu hna a si. Cucaah cun nihin ni zong ah hin zei zeidah na luatnak a si? Kan luatnak taktak hi zeidah a si ti hi hi nih hin a kan cawnpiak i Jesuh Khrih hi Pathian biaceihnak in kan luatnak le kan thih lonak ding cu a si ve. Hallelujah. Ṭha tuk ai kan zapi tein a tanglei te khi van rel tuah usih. Jesuh Khrih hi Pathian biaceihnak in kan luatnak le kan thih lonak ding cu a si ve. Bawipa nih kan fianter ko seh. Ulenau nan cucu te cu pei Bawipa nih hin nihin tiang a kan chimh i Bawipa hi voi hnihnak a ra ṭhan lai ti. Tuzing ah Bawipa zanriah kan hmang i a 26nak Baibal caang ka relmi te kha nan i chingchiah lai. Thi nan tuah lengmang mi hi ka rat ṭhan hlan tiang ka thihnak kong nan chim dawh a si hi a ti. Zei ruangah dah a thih? Kan caah a thi. Zeitiang dah kan chim lai? a rat ṭhan hlan tiang kan chim lai. Hallelujah. Nan orhlei nan kehlei kha zaangfahnak van chim to. A rat ṭhan hlan tiang van ti to. Amen. A rat ṭhan hlan tiang kan chim lai cu. A rat ṭhan hlan tiang na chim lai ka chim lai. A rat ṭhan hlan tiang kha kan nung lai. Zumhnak in kan nung lai. Amah zumh bu in kan nung lai. Cucu Bawipa nih a kan cahmi fek tuk in biapi tuk in a kan cahmi si u le nau. A rat ṭhan hlan tiang fek te i kan dir kha a biapi tuk i cucaah cun dawh an philh sual lai ti le hi kan nih hna zong hi tuzing ah lunglawmhnak Bawipa zanriah kan i hrawm cu. Kannih caah cun lunglawmhnak si cang cu a thisen i a sermi biakamnak thar kha bantuk a sernak vialte ah zeitluk in dah fahnak a in i harsatnak a in ti kha khuaruahhar a si nain nangmah le keimah luatnak a fiangmi caah cun lunglawmhnak si cang. Cucu te cu fiang tuk in a kan chimh. Cucaah cun zeidah a si? Jesuh Khrih hi a ra ṭhan lai ti hi kan philh lo ding a si ee a ti. Matthai 24 29 ahcun cu caan harnak a dongh tikah ni le thlapa cu an mui lai. Arfi cu van in an tla lai i vancung ṭhawnnak cu an i hnin lai. Khi tikah vawleicung miphun vialte cu an ṭap lai i mi fapa cu lianngannak le sunparnak he vancung in a rat kha an hmuh lai. Bawipa nih hin ka ra ṭhan lai a ti. Ka rat ding ning zong hi tihin si lai tiah dawh kan chim hi aw la nau na. Atu ah hin i nal hna sehlaw i hal si law na chim kho cio lai maw? Kan chim hau. Bawipa cu a ra lai. Van in a zum lotu pawl cu miphun vialte a zum lotu cu an ṭap lai ti. Mi fapa cu lianhngannak le sunparnak he vancung in a rat kha an hmuh lai. A ra lai ti kha kan thei ko nain mi tampi cu Noah chan bantuk kha kan si. An ei an ding, an i ṭhi-um, vulei sining chungah an pil dih ee ti. Bawipa hrimhrim nih Matthai 24 36 39 a peh ṭhan kha. Asinain cu ni le cu caan cu zeitik dah a si lai ti kha ahohmanh nih an hngal lo. Vancungmi zong nih an hngal lo, Fapa zong nih a hngal hlei lo, Pa lawnglawng nih a hngalh ee ti. Vancung kan Pa lawnglawng nih hngalh. Sihmanhsehlaw hngalhnak phundang ralrinnak a kan pekmi um. Mi fapa a rat cu Noah chan i thil umtuning bantuk kha a si lai a ti. Noah chan i thil umtuning na hngal dih, ka hngal dih. Kha bantuk te kha a si lai ti. Tilian a tlun hlan Noah lawng chung i a luh ni tiang kha an ei an ding an i ṭhi an i um lai i tilian a hung tlun taktak i a fenh dih hna hlan tiang kha zeihmanh an hngal lai lo. Vulei sining sawhsawh i a vakmi, vulei sining sawhsawh i a ṭhu a dirmi, vulei ah a pilmi vialte cu Bawipa nih Bawipa a rat ṭhan tikah khan a ṭapmi ah khan kan i tel dih lai. A ṭapmi ah khan kan si te lai. A ṭapmi ah khan kan i tel lai i miphun vialte an ṭap a timi a zum lotu hna, zei a rel lotu hna ka ra ṭhan lai a timi Jesuh Khrih zei a rel lotu hna an ṭahnak ah khan kan i tel ve lai. Cu a ṭapmi hna a si lai. Cucu mi fapa a rat tikah cun cu bantuk a si lai. Mi fapa a rat tikah cu bantuk a si lai. Cucaah cun urgency timi a biapi taktak timi kha si. Emergency khi cutin kan um te lai tiah i chim phung si lo cu. Atu zong ah hin kan kan ṭhutnak veipi hi tla sehlaw cucu emergency si. Mani bia tu ka chim cuahmah lo hin i teng ning law cucu emergency si. Atu ah hin na telephone ah khan track in kua hna sehlaw eh nan inn kang kha hei ti sel cu emergency si. Inn kang lai zong kha kan tuaktan mi kan schedule a um lo. Tluk lai zong kha kan schedule a um lo. Biakinn kang lai zong kha kan schedule a um lo. Emergency timi cu emergency aumi paoh cu a caan hngalh cia si lo ti. Bawipa nih a timi ka van lanhta hmanh lai Thessalon kuat khat panga 20 pahnih pathum ah Bawipa ni cu mifir bantukin a ra lai. Mi nih zeizong vialte a dai dih ko i a him dih ko an ti lio tiah rawhnak nih cun a den hna lai. Mifir nih cun mifir nih an fir balmi hna nan um lai. Telephone in chawn ta hna selaw kha tu zan ka ra lai kan fir hna lai tiah ahohmanh nan ti ṭung lo mifir nih an ti bal lo. Mifir nih cun chawnh ta um bal lo. A thli tein na theih lo kar te ah na theih lo kar te ah fir khawh ding kha mifir i an philosophy cu si. Bawipa a rat ni cu ti Bawipa ni cu mifir bantukin a ra lai. Nangmah le keimah nih hin a dai dih ko, a ṭha dih ko a, na dam maw, ka dam ko a, na dam maw ti Khrihfami kan i ti tikah khin u le nau hna thlarau tiang khi i hal peng ko sih. Thlarau piang kan i hal ti tluk in khin ruat tuah usih. Nan dam le hi kan ra hi tiah nan ti tikah ka dam le me kai pum hi tiah nan ti men la a si lo. Na thinlung na thlarau a dam maw ti khi i hal duhnak a si e u le nau hna. Na thlarau tiang a dam kha a biapi tuk. Cu lo ahcun ka dam ko rua tiah na ruah lio ah khan ti mifir bantukin rawhralnak nih a kan phanh lai ee a ti. Hi kong ka ruah tikah hin ṭih a nung taktak. Zeitluk in dah urgency timi, zeitluk in dah i ralrin a herh zia kha fiang tuk in a lang. Luka 13 chungah cun Bawipa nih a ti. Judah mi nih khan an ra i Pilate nih a thahmi hna kha an sual tuk caah ma si hnga tiah an ti cu. Amah Bawipa nih a lehmi hna cu Silom nih Silom innsang nih a tlakmi hna minung 18 kha te a sual tuk ah an ruah hna. A si lo. Unless you repent. Nan sual kha nan i chir i nan i ngaihchih lo ahcun nanmah zong nan rawk ve lai a ti. Bawipa i a bialeh ning hi Matthai, Mark, Luke, Johan khi rel lengmang hmanh law Bawipa bialeh ning hi na dam maw ti ka dam ti sawhsawh khi si lo. A bialeh ning khi an halmi pin khin a pingpang in a leh rua ti awk tlak khi si nain ai tinhmi taktak cu zeidah a si? Bawipa nih ai tinh pengmi bia a leh ning hna cu an thlarau tiang kha dam hna seh, an thlarau hi ready seh, Fapa Jesuh Khrih hi zum hna seh, Fapa Jesuh Khrih ah hin fek tein dir hna seh ti khi dawh si cu. Bawi Jesuh bialeh ning hi nangmah le keimah a thei huaha lomi caah cun ah, hi pa bialeh cu ti awk tlak te khi si. Kanaan minu bia leh ning te hna kha uico he hei tahchunh mei ko le kannih cu kan hei ngal men ko hnga sihmanhsehlaw Bawi Jesuh nih a chim duhmi kha kan fian ve a hau. Ai bochannak kha pei an kan hneksak cu. Jesuh Khrih bochannak hi harnak kan ton ah hin dawh a feh deuhdeuh cu. Kan lam a tluang ko rua na ti ah hin na zumhnak a der tuk lio a si. Sihmanhsehlaw na mitthli a tlak i na ṭah ve i na lungre a theih lio te khi dakaw Bawipa he cung i kan kai cuahmah lio si cu a kan zoh le dakaw ka fanu ka fapa hi cungah dawh an kai cuahmah hi aw tuang lawng ah ai bual tiah ka rak ruah le a rak si lo hi cungah dawh kai ai thok hi ti si e. Cu nunnak te cu Bawipa nih hin a kan chimhmi si. Cahcun zoh hmanh u Hebrew pakua 27 ahcun mi vialte kan thi dih lai, biaceihnak a um lai tiah fiang tein a chim. Hi zong hi ralrin peknak si cu. Atu i a ṭhumi vialte hi kan thi dih te lai. Hi nu, hi nu kum 50 te ko sih. Hi nu kum 50 ai, ai limmi kan tam tuk te lai. Bawipa hi kum 50 a rat lo ahcun ai limmi kan tam tuk te lai. Zeidah si amah ratnak khap kap khat lei si nang pakap khat lei in amah he kan vai ton ni kha kan donghnak si ve cu. Kan thih hnu ahcun zeitik hmanh ah i chir khawh si lo. Kan thih hnu ahcun kan thih ning tein kan kal ning tein kha si lai. Korin kuat ni ngan panga me pahra zei ti kha. Korin kuat hne ngan panga hme pahra kan van rel ta rih lai pakhatnak hi te hi. Kannih cu kan dihlak in Khrih hmai ah kan chuak lai i kan pum in kan nun chung i a ṭha siseh, a chia siseh, kan tuah ning cio ah kannih nih kan hmuh lai. Bawipa nih kan fianter ko seh. Kan thih hnu ahcun biaceihnak lawng nih a kan hngah cang u le nau hna. Na thih hlan hi a biapi tuk Bawipa a rat ṭhan hlan tiang kan ti tikah cu a rat ṭhan hlan ah kan thih ahcun kan thih ni kha a biapi tuk. Hika in cun tol le cheng nan ṭhatnak kha kan chim men ko lai nain khakha a biapi si lo. Kan ruak ni ah khin thangṭhatnak thong zakhat zong an chim u law a biapi si lo. A biapi cemmi cu na nun chung te Bawipa nai tlaihmi te kha si. Hi ka na chim ko hi kan nun chung i a ṭha siseh a chia siseh kan tuah ning cio in kan nih nih kan hmuh lai. Zeidah na tuah? Zei thil ṭha dah na tuah? Thil ṭha timi cu thlarau lei zawnruahnak thil ṭha kha a timi si. Mi ca i thla na cam lengmang mi kha si. He chat tiah mi mi min cazin tein hi pahra hi cu thla ka cam piak hna lai thla khat chung cu hi panga hi thla ka cam piak hna lai hi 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 hna hi cu kum khat chung thla ka cam piak hna lai tiah na ti i mi ca i mi ca i caan na pek mi te kha si. Thil ṭha kan timi hi thlarau lei hi ai peh peng Bawipa nih a timi cu Bawipa nih ai pehmi cu zungzal in ai pehmi nun kha a kan chimh pengmi si ulanam. Cucaah cun cu te cu nihin i ralrin a kan petu a si. Biaceihnak hmun Biathlam 20 11 15 ka rel ti lai lo. Va rel ṭhan u. Na zumh lo i nai nai chir lo i na thih sual i vei ahcun ni khat khat cu khi chung khi hmai ah khin kan um te lai. Biathlam pakul 11 in 15 kar ṭhutdan rangpi hmai biaceihnak si lai ti. Khi vialte khi ulanau hna. Cucaah cun Noah chan zongah Bawipa nih buanchukcho bia a ceih hna. Nikhat khat cu Bawipa Jesuh hmangin bia a kan ceih te lai. Amah zummi cu biakamnak a kan pek cu hi. Amah zummi cu biakamnak a kan pek. Zeiti Johan pathum 18 ah Fapa kha a zummi paoh cu sual biaceihnak a ing lo. Sihmanhsehlaw a zum lomi cu sual phawt a si ko cang. Zeicahtiah Pathian Fapa ngeihchun kha a zum lo. Nihin i kan nunnak te hi a biapi tuk. Noah chan lio cun an sual ruangah biaceih a si. Nihin ah hin na sual ruangah a si lai lo. Sualnak Noah lawng bantukin sualnak i na luatnak dingah a rami pa Jesuh Khrih chungin na luh lo caah khan si lai. Lawng chung i an luh lo caah khan an thi. Jesuh Khrih chung i na luh lo ahcun na thi ve. Cucu a kan chimh duhmi si u le nau hna. Noah le a chungkhar cu lawng chung an lut i an luat. Jesuh Khrih chung i a ummi paoh cu kan luat lai. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat siseh. Cucaah cun Korin kuat nih ngan paruk pahnih ahcun zeiti Bawi Paul nih ralring a kan zaangfah a kan a thinlung ah hin kan caam tuk le tihin a ti. Ngai hmanh u, Pathian khamhnak hmuh caan cu nihin hi a si ee, a ti. Pathian khamhnak hmuh caan cu nihin hi a si ee, a ti. Luka 23 43 kan zoh tikah vailam cung i misual pa paradis ah a lutmi pa kong kan hmuh. Thawngṭha chimtu pakhat nih cun khapa kha zeidah a si aw vancung ah a vang kai ciammam i ti hei hei ṭawn chommi khi mu vancung ah kai le vancung mi nih zei bia an rak hal le zeidah na hong tuah an ti le ka thei lo a ti ti a zei zei denomination zei biaknak dan na sin ti le ka thei lo ti an halmi paoh kha thei lo Asia hi ka mun ah zeitin thlen hong chuah khawh nen ti le vailamtah i a lai tung pa nih khan na ra kho ve a ka ti caah ka ratnak si e ti. Hallelujah. Na zumhnak thawng, ka zumhnak thawng, ka ṭhawnnak thawng si lo. Jesuh Khrih kan lawng pi thawng a si. Nihin ah hin Bawipa ra ṭhan lai. Jesuh Khrih lawng chung i na um ahcun na luat lai. Jesuh Khrih nih kha paradis ah kan um lai tiah an ti ahcun na luat lai. Jesuh Khrih zei kan rel lo ahcun kan thi hrimhrim lai ti hi nihin i kan chim khawh tawk seh law kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Kan zapi kan dir lai. Thangṭhat thlahnak hla le thluachuah peknak kan nei lai. Thluachuah kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Kan Pa, kan Pathian a dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruainak le dirkamhnak cu a tlang thiang a rai thangṭhat nai hrawmmi u le nau kan dihlak cungah siseh, lamhlat in lai pin a kan hrawmtu u le nau nan dihlak cungah siseh, atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen. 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 Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Jesuh nuzul cu kutka bi a si, pangpar rimhmui phahmi lam si lo, ding le so in a khatmi lam thluan a si. Mi tampi nih an sul kho lo. Harnak pinah thluachuah lam thluan a si. Hmuh khawhmi vawlei ah ro kan ngei lo. Hmuh khawh lo ram ah ro sung kan ngei. Vawlei zongah mualpho in a kan chia lo. Mithiang Paul zong nih hitihin a chim, an kan do i an kan rial zungzal, sihmanhsehlaw kan kekthai bal lo an ti. Kannih cu kuthnawm nawn ah puan kan si, vawlei ah hin hnawmtin phur kan si. Cucu kutka bilam zulh nun cu a si. Mi tampi nih an zul kho lo. Harnak pinah thluachuah lamthluan a si. Hmuh khawhmi vawlei ah ro kan ngei lo. Hmuh khawh lo ram ah ro sung kan ngei. Vawlei zongah. cu thlichia lakah fek tein a dir. Pathian biakinn dawhsaknak ca hman a si. Hneksaknak tilet tukforhnak thlichia hrang ko hmanhseh kan Pathian caah thi tiang zumh awk tlak salṭha si ko usih.